Ey, ey, hagan el coro ahí en esa esquina. Se me bacano y haciendo eso. Y que, hágalo de nuevo. Ay, está qué heavy. Es la mejor fogata. Grabamos nosotros. La fogata no juntos. El caco Plutón, la fogata. En vez de que me seca. ¡Ay! ¡Ay! Mi cara tiene miedo a la fogata. Está cagando. Ya no fumo en casa, ahora fumo en avioneta. ¡Ay! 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 ¡Ay, lo voy a ¿Qué más, loca? ¿Tú piensas que está en el infierno ahí? Y la botella se explota. Baila. Ponle una, ¡ay, bacana! ¡Está cagando! Tiene que grabar para ahí. ¡Rápido! ¡Anda rápido! Tú estás loca, te vas a quemar. ¡Huye! Ay, te deja lo saborea. ¡Ay, con popa allá! Fuma pila. ¡Ey! La bacana. Ey, pero vamos a buscar silla, ahora ponernos heavy aquí. ¡Busquen más! Baila la fogata, Tairi. Ay. Vamos a hacer ¿cómo que se llama? La conga. La conga, el baile de la conga. Yo quiero que baile la conga. Que baile. Por ahí, eso va a escuchar la cara. Ustedes van a parar. ¡Qué bacana! Oigan, bailando la conga, van y se meten así la conga. ¿De qué? Me está maquillando corre. Ey, pero buscan leña mejor. No, que la leña la paga. Pero es que ustedes van a durar el día entero echando agua. Como que estoy sintiendo que la ceja me está quemando. Cuidado. Oye. Eso no hace nada.